في روسيا أحرز لاعب في فريق جامعة كازان هدفا من ركلة جزاء، ولكن الطريقة التي سجل بها الهدف يحسده عليها كبار نجوم كرة القدم. حتى وإن كان حديثنا عن ميسي وكريستيانو رونالدو، تابعوا الطريقة التي سدد بها الكرة. Какой шикарный удар прямо в девятину отворит стоящая в Виере стандартов сегодняшний кого день, да и в принципе здесь в Казани штрафной Ларина вчерашний. Давайте еще раз посмотрим. Вау! Тут творит Авдолян, помимо того, что он прямо в девятину этот мяч забивает, еще и сразу делает вот такой классный кульбит. Ох, но это на матче, знаете.